Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E bann dimoun, zot pran par kourbani deor, tou le lane zot met enn lobligasion lor zot. Me dan Moris, zot pa pran par akoz zot pena ase kas. Me kifer zot pa gard kas la pou apre lot lane? Parski li pa obligatwar. Kan pena ase finans, kifer bizin fer kourbani lot pei? De la par de nou frer Magazin Hassan Pagoda. Toudabor, nou bizin, vedir, et fran, se ke fer kourbani deor, li pa haram li. Parski pena okenn plas ki'nn dekret sa haram. Me selman, li pa prinsip. Nou rat boukou bann sunna. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer kourbani dan so landrwa. E dan Makka, kan ti pe fer hajj, ti pe fer kourbani dan Makka. E alor, de santenn oubien de milie, de dizenn de milie dimoun ti pe fer kourbani dan Makka lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor ke laplipar bann dimoun mizer, zot ti andeor. Zame pa finn ena sa kestion pou pran sa bann kourbani la, olie fer li dan Makka, fer li andeor pou bann dimoun mizer. Parski sa se prinsip, kan ou fer kourbani, ou fer li dan ou landrwa, ou manze depi sa kourbani la, ou partaz bann dimoun pov, ou partaz ou fami, e ou gard enn tigit pou ou sa osi. Alor, kan fer kourbani andeor, nou redir, se ki ou rat tou sa bann sunna. E sunna kourbani osi, se ki ou mem ou fer kourbani la avek ou lame si posib, sinon ou temwagn sa kourbani la. Sa osi ou pa pou kapav kan fer li andeor. E answit, osi, ki tre inportan, se ke boukou de fwa, nou finn tande ke kourbani andeor e li pa transparan. Pa kone mem si inn fer oubien pa'nn fer. Komie inn fer, avek ki kalite zanimo inn fer, parfwa nou trouv bann foto osi, bann zanimo la, koumadir, pandan enn semenn zot pa finn manze. Alor, sa bann kalite kourbani la, mie vo pa fer. Alor, donk, se enn bon sizesion. Dayer, kourbani, si ou pena lemwayin, kourbani li pa faraz. Alor, gard ou ti kas, dan 2, 3 zan, kan ou gagn sifizaman larzan, ou fer li dan enn form de sunna. Parski li pa aplikab lor ou, parski ou pena larzan. Si toutfwa ou anvi enn zour fer kourbani, gard ou larzan enn 2, 3 lane, kouma ou ariv enn bon som, pou gagn par kourbani, ou fer li dan Moris, e alhamdulillah, ou santi ou, koumadir, ou'nn akonplir kelke soz, sa li enn bon lide. Kestion swivan. E eski ou kapav dir mwa diferans ant istighfar e astaghfirullah, de lapar de nou ser Farishma Najwali? Alor, istighfar, se linfinitif di verb istaghfara yastaghfiru. Le verb istaghfara yastaghfiru veut dire se repentir. Alor donk, istighfar, se repantans oubien repantir. Alor ke astaghfirullah, se le verb au présent. Astaghfirullah, je demande pardon. Alor, sa, se, veut dire, enn se linfinitif, enn se le verb en conjugaison dans le temps de présent. Question suivante. Salam alaikum. Dan plizier shanpwin, mem bann kosmetik, ena silikone. Se enn kelke soz ki anglob seve pou ki seve pa abime. Dan silikone, defwa, li inpermeab ou permeab. Donk, seki mo'nn konpran ki kan fer rousel, delo pa penetre nou seve. E pou woudou osi, li kouma enn baryer. Eski li korek sa, de lapar de nou ser Zahira? Toudabor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer, vedir, apel sa, vedir, dan pratik de bann Arab, zot ti pe fer al-labid. Al-labid, se kwa? Se parfwa arive dan vwayaz, zot met dimiel dan zot seve oubien parfwa delwil pou ki seve la, li pa vinn an dezord kan zot dan vwayaz. Alor donk, ena enn hadis ki raporte par Hafsa radiyallahu anha, lepouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulullah, o mesaze d'Allah, ma sha'nu an-nas hallu wa lam tahilla anta?" Ki'nn arive ki tou dimoun finn fini sorti dan leta ihram, alor twa, to pa ankor sorti dan leta ihram. Alor, depi to umra, apre ki to finn fer umra, alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, qal, "Inni labbadtu ra'si." Mwa, mo finn met, vedir mo finn anvlop mo seve, mo latet avek delwil, avek dimiel. Wa qalladtu hadyi, e mo finn amenn mo kourbani avek mwa. Fala uhilla hatta anhar. Alor, mo pa pou sorti dan leta ihram tan ki mo pa fini fer kourbani. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer hajj qiran. Kouma nou kone, nou ena trwa kalite hajj, ifrad, tamattu e qiran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fer enn hajj qiran, kot la, li ti pe akonpagne par so kourbani. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti met sa. Alor, kouma li ti fer pou fer wazou? Se pou set rezon ke bann oulama dir ke bann sibstans ki lor lekor, oubien ki lor seve, ki lor zong, li dan trwa kategori. Enn sibstans ke kan ou lav li, li ale direkteman. An plas li ale. Par exanp, ou met lapintir alo, watercolor par exanp, li lor ou lame. Kan ou lav li anba delo, li ale konpletman. Sa se premie kategori. Deziem kategori, enn sibstans ki li ale, me selman tras la, li reste enn tigit, me selman ou pa pou remark li, li ale net. Ou santi petet enn ti prezans, me selman ou trouve delo la, li an kontak avek ou lapo. Lexanp lor la, par exanp, ou met lakrem, ou finn met enn delwil doliv, apre, dan ti kantite bien minim, kan ou pas li dan ou lame, ou frot li dan ou lekor. Alor, kan ou pou begne, ou pou trouve, koumadir, li sorti, delo la, li gagn kontak avek ou lekor. Sa se deziem kategori de sibstans. E sa li dan kategori ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti mete dan so seve. E trwaziem kategori de bann sibstans ki li fer enn lakok lor lame, lor seve, et cetera. Li fer enn lepeser, li fer enn lapo kan li sek, oubien li fer enn lakok, oubien li fer enn gro lepeser. Alor, dan sa trwa kategori la, se sa trwaziem kategori la ki wazou pa konte, ki rousel pa konte. Par exanp, ou finn met enn kalite, par exanp, lagres dan ou seve. Lagres, koumadir, li finn vinn enn gro kous dan ou seve, sa li pa, ni wazou, rousel pa pou konte. Lor wazou ena sertenn fleksibilite. Rousel pa pou konte, si li gagn lor lekor, rousel pa pou konte, e wazou osi pa pou konte. Me sa deziem kategori la, si li minim, si li ase finn, kot ou kone ke kontak avek lapo, vedir ou pa kapav distinge, koumadir li finn gagn kontak ek lapo, alor dan sa kategori la, pena okenn problem. Alor, donk sa silikonn ki trouv dan sa shanpwin la, li dan sa deziem kategori. Pa trouve. Savedir, li sitan enn partikil, nanopartikil, nou apel sa. Savedir ke sitan li finn, koumsi li lor seve la, vedir direkteman pe gagn delo. Setadir, enn lepeser, li dan dimansion nano. Savedir, li 0.0 milimet, 0.01 milimet. Savedir ke li pa enn problem, li pa afekte ni rousel, ni wazou. Me selman si enn dimoun li anvi evit sa, li ena de fason ki li kapav evit sa. Si malgre sa, li anvi evit li, swa li rod enn shanpwin alternatif ki pena silikonn ladan, swa ke li servi sa shanpwin la apre ki li finn fini fer rousel. Apre li fini fer rousel, li fini lav so lekor konpletman. Lerla li lav so seve avek sa shanpwin ki ena silikonn la. Lerla, li relav so seve ankor. Lerla li sorti. Pena okenn problem dan sa kote la. Me selman toutfwa, nou bizin kone ke medikalman parlan, li pa rekomande servi bann shanpwin ki ena silikonn a long term. Parski sa li kre bann problem dan sevelir. Kestion swivan. Salam aleykoum, fer enn salat dan Masjid Haram, li gagn 100 000 rekonpans. Eski li aplikab mem pou enn personn ki deza fer Umrah dan lepase, de lapar de nou ser Minouche? Pe inport ki dimoun, mem ki li abitan Makka, mem sink fwa par zour li al Masjid Haram, pandan toutoulon de lane, pena okenn dout ladan, sak salat li vo 100 000. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dekret, vedir, sa rekonpans la, finn inform nou sa rekonpans la dan Haram Sharif, li vo 100 000, dan Masjid Nabawi, li vo 1000, e osi dan Masjid Al-Aqsa, li vo 250. Alor, donk, sa se fason ki nou konpran depi hadis. Savedir, li pena okenn relasion avek ou'nn fer Umrah oubien ou pa'nn fer Umrah. Kestion swivan. Touletan mo'nn aprann ki metod fer istikhara, se pran konsey, pran desizion, fer istikhara, apre al delavan ek desizion, mem si ena difikilte, parski li pa bon pou, li pa pou arive mem. Me lot fwa, lor Fatwa Series, mo'nn tande ki kan ena difikilte, bizin pa al delavan. Mo'nn inpe konfiz. Donn enn ti klarifikasion, de lapar de nou frer Anas Ouzia. Alor, mo pa kone, pou mwa, personelman, mo pa rapel ki mo dir ki kan ena difikilte, fodre pa al delavan. Anfet, prosedir istikhara, nimero 1, nou fer istikhara dan bann kiksoz ki nou ena lanbara de swa. Nou fer istikhara dan bann kiksoz ki nou ena lanbara de swa, sa se rekomandasion di Profet sallallahu alayhi wa sallam, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti ansegn nou fer istikhara dan tou nou bann desizion, parey kouma li ansegn nou soura depi Koran. Alor donk, nou pa fer istikhara pou fer namaz fajar, oubien pou donn zakat, oubien pou kont Ramadan, et cetera. Sa se bann lobligasion lor nou. Me istikhara dan bann opsion ki nou ena. Nou ena opsion pou fer sa, nou ena opsion pou fer sa. Mo ena opsion pou fer, par exanp, Umra, mo ena opsion, par exanp, pou marye. Ki dan sa lane la. Alor, donk, sa se bann opsion. Mo ena opsion, par exanp, mo ena de travay ki gagn mem larzan, ki paret toulede egal, me selman mo pa pe kone lakel kot mo ale. Dan Port Louis la oubien dan Rose Hill la. Alor, donk, sa se bann anbara de swa. Enn tifi finn gagn demann an maryaz, de personn ki de bon zanfan, zot travay, zot ena zot lakaz, et cetera. Li pa pe kone lakel ki li pou dir wi. Alor, donk sa, dan bann sitiasion parey, fer istikhara. Me avan fer istikhara, nou fer nou lespri travay, nou esey rezone ki meyer avan. Deziem etap, nou pran konsey avek bann dimoun ki kapav donn nou konsey. E trwazieman, nou fer istikhara. Istikhara, nou fer li de rakat, plizier zour oubien zour, depandan kantite letan nou ena devan nou. Lerla, kouma nou pou kone si nou al delavan, nou pe al delavan, dan de fason. Swa ke nou pou trouv tou bann kitsoz la pe vinn fasil. Tou bann kitsoz pou realiz sa proze la pe vinn fasil. Sa se enn sign. Oubien, nou pou kone ki nou bizin pa al delavan, nou pe trouv nou, nou leker pa anvi. Nou pe trouv nou pe dekouraze. Nou pe trouv bann obstak dan nou semin. Bann obstak pe paret dan nou semin. La, nou pa al delavan. Parfwa arive, nou pa resanti nanye, nou pa trouv okenn obstak, nou pa trouv nanye. La, kan ariv ler, nou pran nou desizion. Se koumsa ki fer istikhara. Kestion swivan. Eski ou kapav rekomann mwa bann bon Koran online, bann kour Koran online ki pou vinn hafiza? Jazakallahu khairan. E, toudabor, vinn hafiza, li pa enn kitsoz ki di zour o landime, vedir kan mo koumans swiv kour, mo pou vinn hafiza Koran. Hafiza Koran, ena boukou sakrifis, boukou soufrans, boukou difikilte, boukou dekourazman, e bizin boukou de perseverans, sinserite, motivasion. Demann Allah so sipor, fodre Allah ede. E Allah pa donn sa kado la tou dimoun. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala akord ou sa sans la ki, inshallah, ou vinn hafiz enn zour. Alor, sit ki mo pou rekomann ou, se definitivman sit ki mwa mo okipe. Alor donk, sit se sou ladministrasion de momem, e ki zere par, vedir, mo epouz e osi mo bann tifi. Alor donk, ena boukou bann kour lor la, kour hafiza, kour Islamic Studies, e osi bann lezot kour. Me nou ena osi enn face-to-face, vedir, tahfiz Koran, a Beit Nour, trwa fwa par semenn, me selman li pou selman bann zanfan, bann fi, fi selman de 7 an a, vedir a 13 an, 13 a 14 an. Me online, li pou fi e garson de 7 an a 12 an, me fi, vedir pou garson, me pou fi, li mem adilt. Alor, ou kapav konsilte sa sit la, HQ, trait d'union, mauritius.com. Mo finn ekrir li de tout fason dan kestion la, ou kapav retourn lor la. Salam aleykoum, pou bann profeser ki dan PSEA, kouma zot konfirme zot rant lor enn SICOM otomatik? Mo pa gagn konpran kouma li marse, eski sa larzan la vinn halal kan mo retrete? Jazakallahu khairan, de la par de nou frer Banu Hashim. Tou bann pension scheme ki li opsionel, ou pa gagn drwa partisipe ladan, li haram. Me bann pension scheme ki inpoze lor ou, par exanp, inpoz lor ou tou le mwa, savedir enn parti de ou lapey, dizon, 5 poursan, 2 poursan, vedir 1000 roupi, 2000 roupi, 5000 roupi depi ou lapey, kontribie direkteman dan sa pension fund la. Anmemtan ou anplwaye, vedir li kontribie enn gro som, oubien gouvernman kontribie. Alor sa, li pa trouv sou responsabilite. Sa ki gouvernman kontribie la, ou anplwayer li kontribie la, sa, li pena nanye a fer avek ou. Sa, se enn donasion li pe donn ou. Alor donk, si dan sa kalite la, savedir li pa opsionel, li inpoze lor ou, a term, ou gagn drwa pran sa pension fund la, sa lump sum la, pena okenn mal. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo kestion, li inpe long. Mo kamarad, li enn vev, li gagn pansion, li ena de zanfan, toulede zanfan travay par lord Allah, me li pe bizin gard sa larzan pansion la, li ena det madam la pou li ranbourse, li finn gagn enn demann pou li fer nika, li ti anvi kone si li kapav fer nika selman pa ofisiel, lor papie, pou sa pansion la pa koupe. Eski li enn pese si li pa pran sa pansion la pou depanse pou so bann zanfan, parski so tifi, li res malad? Madam la pou fer nika, li pa oule ki sa det la ki li ena la, so misie ki bizin pey sa, parski misie la osi, li ena de zanfan, li osi, li ena responsabilite. Tou sa ki ou finn dir nou, tou sa ki ou finn rakonte la, li pa legaliz enn kiksoz ki ilegal. Nou pa gagn drwa vole, nou pa gagn drwa kokin, nou pa gagn drwa trair. Alor, donk sa li defann dan Lislam. Pe inport kisannla devan nou. Nou dwa enn mizilman, nou dwa enn non-mizilman, enn mizilman, li bizin res enn dimoun ki prop, enn mizilman ki onet. Nou pa gagn drwa trike, fer krwar ki nou ankor vev pou nou benefisie enn pansion alor ki nou marye. Alor donk, swa ki ou marye, ou renons a sa pansion vev la, swa ki ou kontign gard pansion vev, ou pa marye. Ou ena de opsion. Alor donk, li devwar, me sa misie la pou pran, vedir pran ou responsabilite. E li ou devwar osi pou fer met dimoun la okouran ki ou ena enn det, e ou bizin rakit sa det la. Alor donk, ou bizin fer li kone, li pran responsabilite, e anmemtan osi, ou kapav kontakte bann sant islamik ki kapav ed ou pou rakit ou det, inshallah. Me selman non pa kokin gouvernman. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.